E silia i le 100 tinā faipisinisi o le Pasefika e aofia ai ma Samoa, lea na tumutumu ai le potu fono a le faletalimalo le Lava i Sogi mai le 6 i le afiafi ananafi mo le tatala aloaia o le faaaliga o latou oloa mai ata tusi i oloa taulima ma taulia ai lava oloa a isi tinā mai Solomona ma Vanuatu i le mamalu o le atunuu na lolofi atu e molimauina le faamoemoe. O lo o taulamua ai le M4C LifeCon. O le tele o tinā ia faatoa oo mai lea i Samoa ma o latou molimauina le matagofie o le taulaga, ae o le tausaafia o tagata sa o latou feiloai atu i ai, aemaise o le pulega a le M4C LifeCon o lo o gafa ma le tapenaina o lenei foi faamoemoe po o le faaaliga o le Pacific Women's Market Expo e 3 aso. O le aso, o le a fai ai le isi faaaliga i le maketi i Fugalei, o le maota tulisi mulimuli ane, ae o faaaliga o laei, o mea taulima ma ata tutusi. O le feiloai atu a le Failautusi muamua a le Malo o Ausetalia mo le atu Polenisia ma Micronesia ma le vaega o Ausetalia e gafa ma atinae i le Pasefika ae o le va i fafo ma fefaatauaiga i lo tatou Palemia, Laaulialemalietoa Polataivao o le aso ananafi, na toe faaauau ai faatalanoaga i mataupu tau le Pasefika e aofia ai suiga o le tau, a o tapena atu Samoa mo le fono a le Pasefika lea e faia i Palau i se taimi o le tausaga nei. O le feiloaiga lea na faia e le Ofisa o le Palemia, auai atu i ai le Komesina o Ausetalia i Samoa, Will Robinson, Mark Tattersall, o le faaulu o le Malo o Ausetalia i le faatalanoaga lenei e 3 aso o faasolo. Ma e sa toe afea ai foi le faalauiloa o le Liki o le Pasefika lea na faia i Brisbane i le aso 8 o Iulai, ma o latou afea le Ofisa o le Minisita o Oa Faanatura ma le Siosiomaga, le Afioga Ale Vena Ale i le vaiaso nei lava, le o lo o gafa ma mataupu tau i suiga o le tau. Ua maua ai foi le avanoa e feofoofoai ai ma le Afioga i le Minisita ia Ale. O le lumanai manuia o so o se atunuu e faamoemoe lea i le pulega lelei ma faiga faavae mautū. Pei ona saunoa le Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o le Palemia ma le Kapeneta, Vui Iiga Sione, o le sui usufono o le itumalo o Faasaleleaga 5. Na saunoa Vui i le faasoa a sui o Malo mai Tokelau, o le Atu Kuki, Niue ma Samoa, faatatau i faiga faavae mo pulega e tali atu ai i aafiaga ae o mataupu tutupu faafuasei. Le sauniga na faia i le aso ananafi o le manulauti o le taiala mo le atinae o Samoa, le Pathway for the Development of Samoa, aua le faamautuina o le nofo lelei, saogalemu ma le saolotoga o tagata uma. O le faamamafa a le Malo o le tapue, uunaia ma atinae tomai ma agavaa o tatou tagatanuu ina ia faaitiitia aafiaga e pei o le mativa ma le ola faalolo, ia maua avanoa tutusa ma i latou o lo o soifua le siosiomaga maaleale, aemaise o le mafai ona maua agavaa e atinae ai le lotoifale. Liputia le savali a le Malo, e talitonu o le taimi muamua lea ua faia ai lenei faasoa taua, e taua le tapena mamao aemaise o le mautu o fuafuaga ma faiga faavae e tali atu ai i ni mea tutupu faafuasei e ono lamatia ai soifua manuia o tagata ma le tamaoaiga o le atunuu. Ua talafeagai foi le faasoa ma fuafuaga alualu mamao a le Malo mo le galulue faipaaga o itutino o le Malo ma le atunuu atoa i le fausia o taiala, faiga faavae, faasoa o punaoa aemaise o le faatinoina o auaunaga mo le manuia lautele. O le faamoemoe na auai atu i ai le Faauluuluga o Polokalame mo Atinae a Malo Aufaatasi, Sui o Malo mai Fafo ma Paaga Galulue a le Malo, Faalapotopotoga ma Matagaluega a le Malo, Sui o le Komisi o Galuega a le Malo, ae o le auvalaaulia. A o gasolo ai o tatou tagata talavou i galuega faavaitaimi i Niu Sila ma Ausetalia, ae o lo o faaauau ai lava foi ona aumai pea avanoa e nā Malo e lua mo tatou tagata e ulufale atu ai i a latou sei faaletausaga mo avanoa e maua ai galuega ma nofo mau. O le vaiaso nei lea na fesootai mai ai le kamupani i Niu Sila ua faapaaga ma le Immigration Consultant Travel Agent i Samoa mo latou na manuia talosaga i le sei o le quota i Niu Sila i lenei tausaga ae le i maua ni pepa faigaluega. O taua e le Alii Pule le Susuga Lauafia Katie Moananu e 10 avanoa o lo o maua mai i se tasi o falemai o tagata matutua i Niu Sila. O mea masani lava e manaomia mo le faamaoniga o le quota e aofia ai le tusi mai le Ofisa o Femalagaaiga a Niu Sila. Peitai, toe o le vaiaso fou ona tapunia foi lea o le sei a le Malo o Ausetalia i le aso 29 o Iulai. O le sei a Ausetalia o le isi foi lea avanoa mo tagata e fia maua galuega ma le nofo mau i Ausetalia. E pei ona saunoa le Alii Pule le Susuga a Lauafia, o le Immigration Consultant Travel Agent i le fale numera 15 i le maketi i Vaitele. I nisi o tala, ua talitali ai nei ma le toa le aupenisiona mai le 70 tausaga i luga le soifua mo le talaina o le latou tai $500. E ese mai le $300 le vaega i lalo ifo o le 70 i le 65. O le tupe faasoa o le tausaga faaletupe 2026/2027 a le Matagaluega o Tupe ua atofa i ai le $276 miliona 357,600, ae $54 miliona ma le 84,800 o lena tupe ua faaagaaga i faamanuiaga mo le aumatutua i penisiona ma tagata e i ai aafiaga tumau o le soifua mo le tausaga faaletupe ua amatalia nei. O le aso Gafua o le vaiaso fou, 20 o Iulai, e tala ai nā faamanuiaga. Ua manoa ai nei le au o le Manu Samoa mo le taaloga ma Romania i Uruguay i le aso sa nei, aso 19 Iulai i le afa o le 3 i le vaveao. O le au ua fili e le faiaoga ulu le Susuga Lemalu Tusi Pisi e aofia ai Aki Seiuli, Richie Kelemeta Asiata, Marco Pulea'i, Benjamin Peitaia, Samuelu Slade, Miracle Faiilagi, Alamanda Motuga, Abraham Papali'i, Joe Lam, AJ Alatimu, Warren Solomona, Peter Umaga Jensen, Duncan Palaaua, Tuna Tuitama, Latrell Ah Kiong, Manaki Poilitiatia, Jared Adams, Lolani Faleiva, Jai Taialau Tuivaiti, Nico Jones, Iakopo Mapu, Eneatara Enari ma Danny To'oala. E toa-23 lea ua ave i ai le tapuaiga mo le taaloga o le World Cup Nations Cup o le 2026.